tuvuye mu rugendo rwadushikanye mu gisagara ca Marabo mu gihugu ca Guinée Équatoriale aho twagiye duserukiye nyene cubahiro umukuru w'igihugu cacu c'u Burundi mu nama y'abakuru b'ibihugu n'amareta isanzwe inama yagira ya 25. Iyo nama rero yahuriranye nuko umuryango w'ibihugu vya Afrika yo hagati CAC vyariko biranahimbaza kwigenekerezo rya 18 kwezi kw'icumi umunsi w'iyo nama nyene isabukuru igira 41 uwo muryango ubayeho. Kandi mu kwigina iryo sabukuru vyanahuriranye nuko abatambukanyi b'abakuru b'ibihugu nabo bari bafise forumu ya mbere kuva uwo muryango ubaho yari kikoranira ngaho nyene imarabo. Nuko mubizi ibihugu bigize umuryango wa Afrika yo hagati ni ibihugu 11. Muri yo nama rero harizwe ibibazo bitandukanye na cane cane habanze kurabwa ko amategeko yunganira itegeko rikuru rishiraho uwo muryango ryaheruka gusubirwamwo no kuvuga le traité de la communauté révisé ko amategeko yose bari basavye yuko amategeko yose aryunganira yose yojaho. Barakenguruka cyane rero kubera yuko basanze ayo mategeko yose yaragiyeho kandi harakoranye abahinga bavuye mu bihugu bitandukanye bigize uwo muryango ayo mategeko yose agashingwa. Ayo mategeko nayo twovuga amwe n'amategeko agenga ivy'amaduwane, amategeko agenga ivy'amakori rusangi, amategeko agenga ivy'ubudandaji, ni amategeko nka yose rero ubu twovuga neza yuko uwo muryango ufise amategeko yose yuzuye ku buryo isubirwamo y'iryo tegeko rishiraho uwo muryango uno munsi rigiye kuja mu ngiro atakibazo na kimwe gihari. Mu gushira mu ngira ayo mategeko navyo nyene birasaba uburyo. Barasanze ko uwo muryango ufise ikibazo c'uburyo aho inama y'abakuru b'ibihugu n'amareta baciye basaba yuko umukuru w'inama y'abashikiranganji akoranye n'uburongoye komisiyo y'uwo muryango botuma ku inama y'abashikiranganji b'ibigega vya leta kugira bige bijanye nayo makotisation eka kandi bongere barabire hamwe ukuntu uwo muryango woronka uburyo bukwiye kugira ubandanye ukora kubera yuko ivyo byose byo gushira mu ngira amategeko byose bisaba uburyo. Inyuma y'ico kibazo bararabiye hamwe kandi uko amahoro n'umutekano vyifashe muri ivyo bihugu 11 bigize umuryango wa Afrika yo hagati, aho basanze amahoro n'umutekano bihari mugabo barabona neza yuko hariho utunenge. Utwo tunenge badusanze na cane cane mu gihugu giharanira intwaro rusangi ya Kongo, aho basanze mu karere ka Nord Kivu na Este hariho n'ubundi imigwi yitwaje ibigwanisho kandi iguma ijuragirisha abene gihugu. Banasanga mbere abene gihugu benshi barataye izabo kubera iyo migwi. Basanga kandi muri ivyo bihugu hariho kandi akandi gace kandi ka Sahel naho nyene amahoro n'umutekano aguma hungabana, aho mbere basanze abene gihugu bari muri ubwo buce bashika miliyoni 10 barataye izabo kubera uwo mutekano muke. Baca basaba rero yuko bokora vyihuta kugira barabe yuko amahoro n'umutekano vyoba vyosasagazwa muri uwo muryango
wa Afrika y'ibihugu byo hagati na cyane cyane ko mwumva umaze imyaka 41. Ibindi bibazo babonye mu bijanye n'amahoro n'umutekano nuko basanze ihindagurika ry'ibihe navyo nyene ritariko riravyorosha, aho basanze yuko imyuzurira yahitanye abantu n'ibintu, baca basanga mbere hariho abenegihugu bangana no mu miliyoni n'inusu bataye izabo kubera ihindagurika ry'ibihe bifatiye kuri iyo myuzurira. Inama rero y'abakuru b'ibihugu n'amareta yaciye ifata ingingo yuko hoba yindi nama yihuta muri uyu mwaka nyene muri uku 12 yoza ije kwiga ivyo bibazo bijanye n'amahoro n'umutekano, eka mbere n'ivyo bijanye n'ihindagurika ry'ibihe kugira barabe ingingo zofatwa kugira barabe yuko bokinga. Ibindi rero byashoboye kwigwa niyo nama y'abakuru b'ibihugu n'amareta, bararabiye hamwe ibijanye n'ubutumwa bwari bwagiye burahabwa abakuru b'ibihugu, aho hari abakuru b'ibihugu bari bahawe gukurikirana ibihugu n'ibindi ibihugu bimwe bimwe, aho novuga cyane cyane nka nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Centrafrique yari yahawe ubutumwa bwo gukurikirana igihugu ca Gabon, aho habereye ibibazo hakajaho leta mfata kibanza, yaratanze raporo rero yerekana aho ibintu uko ibintu vyifashe. Aratanga raporo yerekana yuko ro processes yo kwitegurira amatora iri kiragenda neza, eka mbere ko nibwirizwa nshingiro ligiye kuzokwemezwa n'abenegihugu ba Gabon muri uku kwezi kwa 11. Uwundi yashoboye gutanga raporo n'umukuru w'igihugu ca leta iharanira intwaro rusangi ya Kongo biciye ku mushikiranganje wiwe, aho nawe yari yahawe igikorwa cyo gukurikirana igihugu ca Chad, muzi naco nyene wararongwe ico gihugu yari yahuye n'ibibazo akitaba Imana. Aratanga raporo ku bintu vyifashe, aranerekana yuko amatora aheruka gukorwa yagenze neza, eka mbere bimirije n'ayandi matora yo gushiraho izindi nzego, naho nyene abakuru b'ibihugu n'amareta bari muri iyo nama barakengurutse cyane, bakengurukira cyane abakuru b'ibihugu babiri, nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Centrafrique na nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Congo Kinshasa, kubera yuko basanze igikorwa bari batumwe bagikoze neza, kandi bakabona yuko amahoro ibyo bari batumye bariko barabikora neza kugira hajeho intwaro zitorewe n'abenegihugu. Baca basaba rero yuko bobandanya ku gihugu ca Chad, bandanya bakurikirana kugira ayo matora agiye kuba azogende neza, kugira inzego zose ziboneke muri ico gihugu. Ku gihugu ca Gabon naho nyine barakengurutse cyane, basaba umukuru w'igihugu ca Centrafrique ko yobandanya kurikirana kugira nicyo gihugu naco nyene ayo matora y'ibwirizwa shingira agende neza, gushika mbere hajeho inzego zitorewe n'abenegihugu zivuye mu matora. Mu nyuma y'ivyo bararabiye hamwe mu tuntu n'utundi, barabira hamwe aho ibihugu bimwe bimwe biriko bisaba kuja mu mabanga mu maposta atandukanye, haba muri Union Africaine, haba muri OIF, Organisation de la Francophonie, eka no mu bindi bisata bindi aho ibihugu vyerekanye amakandidatiri bafise, mugabo baca basanga yuko batoshobora kugira ico babivuze ko kubera yuko kenshi na kenshi mu kuja muri ivyo bibanza abantu babanza guhiganwa, babona byoca biba intambamye. Nsubiye inyuma gatoyi, n'uwaserukiye nyene icubahiro umukuru w'igihugu ca Angola nawe nyene yarashikirije raporo
yari umushikiranganje wo kwivuna abansi kubijanye nawe ivyo yashinzwe n'umuryango wa Afrika umuryango umwe bwa Afrika kubijanye no gukurikirana ibiganiro hagati y'igihugu ca Kongo n'igihugu c'u Rwanda. Bamaze guca hirya no hino iyo raporo barabonye yuko nk'umuryango w'ibihugu vya Afrika yo hagati batoca ku ruhande naho nyene batabivuze ko ijambo barakengurukira cane umukuru w'igihugu ca Angola kuri ivyo biganiro mugabo baca bamusaba yuko hojamwe inguvu nyinshi kugira vyo kuri ivyo biganiro biri hagati y'igihugu c'u Rwanda n'igihugu cha Kongo bitori inyishu kugira bene wacu bari muri ubwo burere buri mu mutekano muke nabo bashobore kuronka amahoro n'umutekano. Iruhande rero y'iyo nama y'abakuru b'ibihugu n'amareta hari hateguwe kandi imurikagurisha ry'ibisanzwe bikorerwa muri ivyo bihugu 11 bigize akarere ka Afrika yo hagati. Ivyo navyo ibihugu byarashoboye gushikana ivyo basanzwe bakora eka mbere n'ivyo basanzwe barima. Abakuru b'ibihugu n'amareta bari ngaho barashoboye kugenzura baribonera ibisanzwe bikorerwa muri ivyo bihugu 11 eka n'ivyo basanzwe bimbura muri ivyo bihugu 11. Eka mbere n'igihugu ca Guinée Équatoriale kikaba caboneyeho n'akaryo ko kwinjira centre commercial aho mbere ari byo birori twatanguriye ko ku munsi wa gatatu ku mugoroba aho iyo centre commercial izokorerwamo n'abadandaza batandukanye eka mbere atarabo muri ico gihugu ca Guinée Équatoriale n'abazova mu bindi bihugu byose bigize uwo muryango. Yari inama rero nziza cane ku buryo mbere n'Uburundi turavye imigenzo yacu aho n'ingoma z'Uburundi zari zatumiwe ari nazo zuguruye amajambo y'inama y'abakuru b'ibihugu n'amareta barabiciye biracika mbere batangaza benshi murakoze.